Yañı künni başlağanımnen yüzümde tebessüm peyda olsa, buña sebepçi balalarım ve yaqın insanlarımdır. Er bir insannıñ ayatında aile, ayrı bir qızdırıcı ışıqtır. Bugün de ışıq ve sevgi ile tolu qorantanı ziyaret etmek içün Bağçasaray şeerine yol aldıq. Edem ağa Dudakov öz qoranta azalarınen endi bizni bekley. Selâm aleyküm, Edem ağa! Aleyküm selâm, hoş keldiñiz! Davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Endi bilgenime köre, qoranta azalarıñız da bizni bekley. Qorantamız mında. Selâm aleyküm! Kim bugün sofra başında, Edem ağa, biznen beraberlikte? Keliñiz, tanış etiñiz bizlerni. Qorantamıznıñ eñ büyügi işte menim anam, doğma Aluştalı Hatice, ömür qardaşım Elvira, qızım, eñ ufaq qızları, qave pişirgen qızım. Eñ ufaqımız Mercan, ATRde çoq iştirak etti programmalara. İşte, bu taraftan oğlum Akim, qarbabasınıñ adı, qızım Sevil ve büyük qızım. Ve onıñ eki qızı, torunlarımız Beyan ve Medina. Pek memnün oldım. Çoq sağ oluñız bizni qarşılağanıñız içün. Aslında mına böyle balalarnen, torunlarnen çoq toplaşmaq imkânları olamı? Oluy bazı sefer. Yazda çoqsu oluy, çünki qızımız Kiyevde yaşay. İşte, kelgende torunlarnen, elbette, epsimiz toplaşamız, bir bayram olıp çıqay. İşte, imkân olsa, qardaşlarım kele, mında yaqında Alları yaşay menim qardaşım, emceleri yaşay yaqın. Asılında bilem ki, Hatice bita, sizniñ üç balañız bar, e? Edem ağa qaçıncı balañız? Birinci. Büyük oğluñız. Daa bir oğluñız ve qızıñız bar. Ya olar qayda yaşaylar? Biri oğlum yedinci mikrorayonda yaşay. A qızım mında yaqın özümizin. Qonşu maallede. Da, qonşu maalle. Yaqın er bir maalle aşağı. Ya nasıl raatlanmağa sevesiñ? Sevemiz. Sevil hanım, menimce Denizge baraymız. Yuvunamız. Sevil qorantasınen bugün bu yıl raatlandı. Qanda bardıñız, aytıñız, balalarıñız. Biz bardıq Turtsiyağa, anda raatlandıq, Antalya şeerinde. Maşallah, ya Qırımnı sağınadırsıñız, e, Kiyevde yaşap? Elbette, sağınamız. Şimdi öyle bir hocam anda işley, onıñ içün biz anda şimdi yaşaymız. Sevil hanım, ya mına balalarnen Kiyevde, bilmeyim, til müitini nasıldır saqlap qalmaq içün, tilni aşlamaq içün zor degilmi ya da imkânlar barmı anda? Şimdi anda açıldı öyle bir Qırım ailesi degen öyle Merkez. Merkezi. Anda balalar oquylar bizim tilimizni, alışıylar yırlamağa, oynamağa ögreneler, haytarma oynaylar, şiirler aytalar. Yani til müiti nasıldır bar? Ocalar, bizim ocalarımız. Ana şimdi endi Yahşı öyle bir merasim açıldı. Maşallah. E, bilem ki, balalar bizler içün şiirler azırladı, lâkin biraz keççe biz mıtlaq olarnı eşitermiz, diñlermiz. Mına sizniñ dülberden dülber evlâtlarıñız bar, Elvira hanım. Nasıl oldı da sizniñ aileñiz asılda doğdı? Edem ağanen beraberlikte endi qaç yıl? 34 yıl, yılına 35 olacaq. Maşallah. Nasıl tanış oldıñız? Aslı yaqın, tizeme yaqın yaşardı, bir anamın eki doğmuş qardaşı Dilâra tizemiz var edi, işte yaqın yaşardı, onı da kördim de, onı da tanış olduq, işte o qadar. Soñ başlaylar soramağa, qandasıñ, ne, soñ öyle çıqtı, Edemniñ babası, menim de babam. Bir oqudılar tehnikumde, da, e, i soñ. 20 seneden soñ körüştiler. Biz tanış, gene. Belki olar yaşlıqta nasıldır añlaşqan ediler, e? Biz tanış olğanda soñ onı bildik. İşte o zamanda işte Şevhi ağa, bizim professor Şevhi ağa, babam ve bunıñ babası Akim, Muharrem babam tehnikumda, bir tehnikumda oturğanlar. Bu komendant rejim olğan vaqıtta işte balaban bir odada bir on beş, yigirmi bala işte o odada, общежитие olğan bir şey, anda yaşağan dersi. Maşallah. 34 yıl demek endi. Bizim qorantamızğa 34. Maşallah. Daa çoq yıllar devamında beraberlikte böyle muabbet sofralar başında toplanmağa Allah qısmet etsin. Hatice bita, mına siz qaç yaşındasıñız bugünki künde? Men 82 yaşındamın. Maşallah. Demek, siz de sürgünlikke oğradıñız. E, qaç yaşında ediñiz? Beş-altı yaşında? Beş-altı yaşta edim. Bir şeylerni hatırlaysıñızmı? No, hatırlayım. İşte, ne hatırlayım? Tañ atmazdan kelder, qapımıznı urdar. Eh, bir daa baqsaq, keldi voyennıy neler, oğlanlar, adamlar. A bizde de kak raz musafir bar edi. Em Tuvaqtan kelme, em, a, ekisi de tuvaqlılar. E, episini turdurdar. Epimiz azırlendik. Pât minut vremâ dedi. Tez-tez anam işte ne taptı, onı aldı, bizi kiyindirdi. Episimizi çıqardar. Mektepin nesine, ploşadına aldar kittiler. İ öyle de bütün Aluşta anda yığıldıq. Soñ uje gruzovoy maşinalarğa yüklep aldar kittiler poyezdlerge. Vot Ya eviñizde daa kimler bar edi? Qardaşlarıñız, anañız, babañız? Ağam bar edi, men bar edim, aytayım, musafirimiz bar edi. Soñ eki dene kene yaqında evlenecek soylarımız bar edi, kelin-kiyovlar. Ana, anam, babam, bu qadar can. Epiñiz beraberlikte Özbekistanğa, kimse coyulmadı? Yoq, no, böyle nede tüşkende vagondan aş pişirecek olıp, bir şey netecek olıp, elbet, adaşuvlı oldı. Nu, soñ vagonma-vagon yürip, bir-birlerini taptar, anamnen babam. Ahmedi emce partizan nesini de köstertti da. O partizan olsa da, davayte, davayte, vse v odnu kuçu dedi, netmedi, ya partizan dep körsetti biletni nesini, priznavat etmediler. Soñ nasıldır netip, o Ahmedi eniştemiz taptı çaresini da, başqa neye mindi vagona i kitti ana-babalarını qıdırma. Olar Tuvaqlı özleri, Tuvaq köyünden. I ne etip, tapmayıp, olar başqa yerde kitti, ana-babaları başqa yerde kittiler, tizeler, neler. İşte, soñ pek qıynalıp, neliknen barabar taptar bir-birlerini qaç yıldan soñ. A bizi Samarqandta alıp kittiler, Bulunğur rayonına. Anda yaşardik, bayağı tatar anda tüştü, Aluştadılar episi. Eh, qıynalıp, elbet, bitlep, netip. Adamlar able tsepoçka desem, able bitler yürerdi adamlarnıñ üstüne, yollarnıñ içine yatıp qalğanlarnı aqılıma bar. İ, eto, balaçığı da emiy ölgen anasını, ana, öyle bir neleri qaldı. Babam elbet anda mollalıq etti, özü imam edi. Olar oqumaya bilmezler, özbekler. E, babamı onıñ içün atnen kelip bir duvalar, bir cenazeler olsa alıp kiterler. Nu, öyle da babam çıqqan davleniyası atnen kelgende yıqılğan, öyle da üç kün yatıp, işte, babam. Soñ Ferganaya köçtiler. Da, öldi. Onı o keçinen soñ babam. Tizemiz bir çare etip, komendantskiy vaqıt etip, anamın qardaşı kelip bizi alıp kitti Fergana dolinasına. Onda uje yaşadıq. Anda da evlendiñ? Da, anda da evlendim, bala-çağalı oldım. İşte, bu evlenme meselesi. Bilem ki, Edem ağa Üskütlü, e, aqayıñız Üskütlü edi. Bu aqta da biraz ikâye etiñiz. Nasıl tanış oldıñız, nasıl aile qurdıñız? Çünki Üskütlü, tek Üskütlüge evlenmek kerek edi, e, o vaqıtlar. Nasıl oldı da o Aluştalıyı aldı? İşte, o nasıl oldı, anası Tuvaqlı edi, ebet. Babası Üsküt. Soñ babası cenkte yoq oldı, biz onı körmedik, bilmeyim da men. İ eto, işte, bir yerde yaşadıq, işte, begendik bir-birimizi, evlendik, öyle de. Ya Qırımğa qaçıncı senesi köçip keldiñiz? Mında? 92. 92 senesi Qırımğa keldik. Bağçasarayğa. E, Bağçasarayğa. Men mında edim. Edem mında edi, o bir oğlum da mında edi. Qızım, men, babası, üçümiz keldik. Uje Elvira bizden soñ keldi, yoqsa yoq, erte. Yoq, Da. Bular Fergananıñ özüsine oturur der. Biz Üçköpür degen yerde otururdik, sekiz, yoq, sekiz kilometr Kakanta. Ana öyle yerde neterdik. 92, 91-de anam keçindi, 92-de işte onıñ nesini yapıp, dualarını, nesini, 92-de mında keldik. Aslında Bağçasarayda yaşamaq ve mında böyle bir ayrı güzel bir müit. Ve siz aselet Bağçasaraynı nasıldır seçtiñizmi? Yoq, endi Edem mında çalışırdı. Olar mında olan soñ, endi mecbur oldıq, balamız handa, biz de mında kelmeye. Babam aytardı işte, Aluştaya yaşamasam, nasıldır bir sezmeyim özümi Qırıma yaşağanımı, dep aytardı, amma işte imkânımız oldı mında kelmeye, işte o vaqıtte o Aluşta taraflara qıyın edi keçmeye. Da, onda qoymaz derdi. Qoymamasına çoq baqmaz edik, amma qıyın edi bir şeyler qurmaya. Mında İngilizce edi, onıñ içün kelip mında bu evleri qurup, işte mından da soñki işte qız qardaşım bu evden evlenip, şey, qonşu mailege soñ evlenip tüşken edi mında ya. Mına Hatice bita ayttı ki, siz endi o seneleri mında çalışa ediñiz, e, Bağçasarayda. 91-de keldim men. Hatice bita, ya Edem ağa balalıqta nasıl bala edi? Siz onda endi böyle bir yolbaşçılıq qabiliyetini duya ediñizmi? Duya edim, e, duyar edim. Onı men er vaqıt aytayım, mektepte oquğanda, yedinci klassta soçineniye yazdılar. Kim nasıl spetsialist olmağa istegenini. O vaqıtta o yazdı, men olacam injener-stroitel dep yazdı. Biz babasınen baqıp bir-birimize küldük o vaqıtta. Vıbor. A Nariman oğlum, o dedi, men Olacam uçitel po fizkulture, dedi. Oca olacam, dedi. Aha, öyle de oldumı? Yoq. Yoq. O da quruldı. Soñ, o da soñ qurulucılığa bardı. Soñ soy-sop babası dedi, yoq, ondan olur, qartlıq olur, çapacan, sportnen netip olmasıñ, soñ peşman etersiñ, degen soñ vazgeçti. Edem ağa, aslında mına siz çoq yılları devlet işinde çalıştıñız ve aslında aytalar ki, yüksek iş, yani vısokiy post, insanğa, insannıñ tabiatına eyi taraftan tesir etmey. Siz özüñizde bunı duyduñızmı? Yani böyle bir deñişmeler oldumı sizde ya da Soñki zamanmı? Olsun, işte umumen böyle alayıq. Qırımğa kelgen soñ elbette deñişmeler oldı, çünki o vaqıt işte bu topraqları samozahvat etip alğan işte ondan soñ PMKda quruldıq, ondan soñ firma açıldı, firmamız açıldı, açtıq, qurulış firmadan çalıştıq. Ondan soñ işte devlet işine de keçtik, er bir tarafnı yolumız uzaq edi, amma işte Yavaş-yavaş işte qoranta tikledik, balalar östürdük, böyle. Ya bu işler nasıldır tabiatıñızğa, sizniñ tabiatıñızğa tesir ettimi? Çünki böyle işlerde çalışqan insan sert ola deyler, talapkâr ola deyler. Böyle oldumı? Bilmeyim, elbette, böyle bir müdirlikte çalışqan insanlarnıñ bir organizasyon tarafından belki bir. Degişmeler oldı, çünki nas bir işi yapmaq bu meselesine, elbette, bir direktor ya da bir şey çalışa, o şeylerni işte bile, menecer tarafını bile, elbette, yengilce çeke. Soñ içün devlet işine de keçtim, anda da aman-aman dört yıl çalışqandik. Menimce, balalarıñızdan soramaq kerek. Yolbaşçılıq yapamı evde Edem ağa ve siz duyasıñızmı bunı? Qızım Kiyevde. Çoq tesir etmey. Endi hocası yolbaşçılıq yapa. Endi hocam. Elbette, babamnıñ sözü evde pek öyle müim sözü. Onıñ içün biz er vaqıt onı diñleymiz. Ürmet etemiz babamnı. Elbette, onıñ qıyın işi edi. Öyle bir vaqıtlar da pek öyle qıyın oldı soñ. Onıñ içün biz de yardım ete edik babağa. Yani evde er vaqıt anam er vaqıt o da yardım ete edi. Ya, maşalla, ya mına ana-babañıznıñ angi aytqan sözleri daima sizniñ aqılıñızda ve iç bir vaqıt unutmaysıñız? Böyle bir olamı, oldumı böyle bir nasiatları, bilmeyim, tevsiyeleri, aytqan sözleri? Elvira hanımdan Er sorayıq. vaqıt biz ayta edik balalarımızğa, tutqan işiñiz qaviy tutuñız. Vot ne isteseñiz, ne niyetlendiñiz, onı kerek ille yapmağa. Nu, soñ mektepte de oquğanda olar episi yahşı oqudılar olar. Sevil de Milliy yahşı, mektepte oqudılar episi. Sevil de yahşı oqudı, Akim de, Mercan da, episi. Mercan şimdi doquzıncı sınıfnı bitirdi, a bile, nasıl aytayım, qırmızı attestat aldı. Maşallah. Onıñ içün. Balalarımız üç tilde laf ete, ukrain tilini bile, rus tilini bile ve qırımtatar ana tilini bile. İşte, bizim milliy mektebimizin, işte, bu küçü bu mında, çünki üç tilli mektepler tek bizim mekteplerde bar edi. Amma Edem ağa, menimce, tek mekteplerniñ emiyeti degil, bu qorantada da, e, olmaq kerek Qorantada da mıtlaqa. olmaq Sizde kerek, nasıldır elbette. bu sual sert turamı til meselesi boyunca? Sögesiñizmi, Edem ağa, balalarnı? Elbet, biz evde ep qırımtatarca laf etmege tırışamız. Ve işte tatam da kelgende Kiyevdan, biz evde babam er vaqıt rus söz yoq dey, qırımtatarca laf etni, soñ elbet, aslında biz zayıf olğanda başta qırımtatar tilini ögrendik, soñ ise mektepke barıp, anda rus tilini de öyle ögrendik tez. Ve onıñ içün ana-babamız, qartanamız er vaqıt bizge, biz ğururlanamız olarnı ve ep Men, epimiz olarğa beñzemege isteyik, bizim maqsatlarımızğa irişmege isteymiz ve Alla bersin. Alla bersin, ebet. Tutqan işimiz oñ kelsin. Ebet. Ya, Mercan, mına şimdi onuncı sınıfqa, e, sen keçtiñ. Ya kelecekte aslında nasıl zenaatnen ömürni bağlamaq isteysiñ? Aslında men biraz tüşünem dan, amma mence bir ekim olsam, Alla qısmet etse, mına şimdi, şimdi ekim olmağa isteyim, amma Alla qısmet etse, yolumız degişer belkim, bilmeyim, amma. Ya ekimler barmı aslında aileñizde? Tatam eki doğmuş, soñ. Qısmet etse olacaq kelinim da, kelinimiz da qısmet etse olacaq da eki. E, menim qardaşım Tair Musayev, o da ekim. Men ekim olmadım, babam bek istedi men ekim olsam dep, no men biraz. Ya siz kim olıp çalıştıñız? Men baş buhgalter. Bizim firmamıznıñ buhgalteri. Mende episi finanslar menden keçe edi. No, meni rametli babam bek istedi men ekim olsam dep, men barmadım. Onıñ içün endi. Onıñ içün de, eto, menim qardaşım Tair Musayev, o ekim olıp çalışa şimdi. Ve inşallah daa bir ekim olur. Alla qısmet etse. Qısmet etse. Amma ATR-de çalışqanda men korrespondent olacam derdi. Diktor isterdi. Şimdi ATR. Daa eki yıl bar, kim bile, belki. Eki yıl bar, onıñ içün aytam, yolumız degişe bilir. ATR qaytsa, bitti, soñ baqarmız. Ya siz, Sevil hanım, nenen oğraşasıñız? Men de buhgalter, anam kibi. Anañızğa tarttıñız. Ya aslında, Edem ağa, mına, er bir qırımtatar qorantası, siziñ fikiriñizce, nasıl olmaq kerek, nasıl köresiñiz? Birinciden, Vetannı ve milletini sevmek. Bu birinciden. Vetan, millet ve qoranta. Ebet, mında qaytqanımız, qaytıp da tillerimizi coysaq, bu pek yazıq. Çünki baqam, şimdi çoq yaşlarımız bilmey ana tillerini, amma ögrenmek kerek. Milliy mektebi balalarına vermek kerek. Çünki böyle bir çoq eşitem, bazı sefer Sovmende çalışqanda da eşiterdim. Sanki dersiñ, milliy mektebe verse, balası bir zayıf olur. Yoq, o yañlış. O, çoq til verecek. Baqıñız, qırımtatar tilini berse, bir büyük türk dünyası açılay. Azerbaycan tilini de añlay, türk tilini de añlay. Tikaran ögrense, ebet, şivemiz, misal içün, çöl, çöl şivesini ögrense, bu Kazahstan tarafları var, Özbekistan tarafları var. Onıñ içün bu büyük. Türk dünyası pek büyük ve o, dünya inkişaf ete, kelecegi bu devletlerin, men bilesem, yüksek cerede olacaq. Onıñ içün türk tillerini bilmek kerek. Bu, qırımtatar tilimiz. Elbette, ukrain tilini bilmek kerek, çünki bu devlet tili. Rus tilini bilseñ yahşı. Ne qadar til çoq bilseñ, o qadar yahşı. Ne qadar bilseñ. Amma birinciden, işte, bizim milliy tilimizi, halqımıznıñ tilimizi bir vaqıt balalar unutmasınlar, bilmek kerek. Ve birinciden anası, babası laf etmek kerektirler. Medine, sen boldurdıñ ğaliba, e? Kel ana. Bilem ki, Medine bizge şiir azırladı ana tilimizde, e? Nasıl şiir olacaq, aytacasıñ? Bayraq, bayraq. Bayraq aqqında, qani. Sesli-sesli. Bayraq, bayraq, milliy bayraq, mavı bayraq, Nesenler ve nesenler bağlay bayraq. Bayraq, bayraq, milliy bayraq, mavı bayraq, Halqımıznı birleştirgen milliy bayraq. Türk tilini, maşallah! Ve beyandı, e, azırladı şiir. Qırım bizim Vatanımız, Qırım bizim ğururımız. Er bir insan Vatanında arzu ete yaşamağa. Bizim dağlar, yeşil bağlar, Qara deñiz, qayalar. Yaşasın Vetan, biz qırımtatarmız! Maşallah, maşallah, tatlı tiliñizge. Bilem ki, aslında Mercan da ep çeşit böyle yarışlarda ve konkurslarda iştirak ete. Biraz bu aqta da ikâye et. Nasıl aslında bu şiiriyet yoluñ başlandı ve şiirlerni siz, sen aytmağa sevesiñ? Men birinci şiirlerimi, elbette ki, qartanamnen, anamnen evde ögrendim, amma konkurslarda, mektep içinde bir öyle ifaçıq konkurslar olğanda, men anda ep iştirak ete edim. Ve işte bu vaqıtlarda menim şiirlerge böyle sevgim başladı. Men aslında Vatan aqqında Şiirlerni pek sevem ve olarnı, çoqusı olarnı öyle oquyım. Nasıl eñ büyük böyle bir yarış oldı da ğalebe qazandıñ? Böyle ğururlanğan iş oldımı, yani ğururlanğan yarışlar? Men Noman Çelebicihannıñ böyle konkursında yer alğan edim. Tatlı seste de iştirak ete edim, amma men anda, yani şiir dil de, böyle bir stsenka öyle ne ettim dostum ile. Bugün, eger mümkün olsa, bizler içün de ve ATR telekanalınıñ seyircileri içün de bir de bir şiir olurmı? Olur, elbet. Şakir Selimniñ Qırım cennet degil, dostlar şiirini oqurım, amma o biraz uzun. Bütün oqusam olurmı? Ebet, ebet. Diñleymiz. Qırım cennet degil, dostlar. Berilse de Alladan, mında çoqtan ne uriyler, ne melekler qalmağan. Qırım cennet degil, dostlar, siz cennetke qızmañız. Allandırıp-ballandırıp, yalan resim sızmañız. O, tek Qara deñiz degil. Sazlığı bar, göñlü bar. Suvundan tuz damı kelgen, qavrap qalğan çölü bar. Dülber olıp körünse de, harağından, tışından, kervan ayı kirgenden soñ, cañ töñülür qışından. Qırım cennet degil, dostlar. Pek horlanğan, deñişken, mında nice yol ayrılıp, nice yollar kesişken. Nice yıllar mında ayaq basmağan qalmağan, selbilerge torbalarnı asmağanlar qalmağan. Nice yıllar Yeşil ada olğan kervan sarayı, yemiş bitken bağlarında, çöllerinde qorayı. Zeer lâcsız bereket yoq, bağçasında, bağında, Suv qalmağan Qarasuvda, Salğır degen ağımda. Kelmeşekniñ er bir soyu alayım dep tırışqan, Kentler, köyler boruqsuzğan tütünlernen qarışqan. Qırım, Qırım! Bir zamanda belkim cennet ediñ sen. Endi ise ceennemniñ qapısına keldiñ sen. Qaytıp kele saña yañı can berecek tamırıñ. Şu tamırıñ ile bağlı er bir ğıdañ, er sırıñ. Qırım, seni qurtarırmız, soñ maqsatqa yetermiz, ya da senday taptalır da ölüp-sönüp ketermiz. Qırım, belkim birevlerge sen bir cennet mekânsıñ, bizge ise cennet degil, Qırım bizge Vatansıñ. Maşalla, maşalla, tenim titredi, kerçekten de böyle bir manasını yetkizip. Öyle güzel ayttı bu qızımız. Aferin. No, babası da yaşlığına pek aytırdı. Öyle mi? Oo, em pek güzel aytırdı. Babası spetsialno qoyardı qaşına, ayt derdi. Soñ diñlerdik. Maşalla. Onıñ içün Mercana da keçti bu ne. Pek böyle vırajeniyanen güzel aytmağa biley. E, tutqan işini qatı tutay. Maşallah, bu duyula ebet. Ya mına bu şiirde olğan sözler, Qırım cennet degil, nasıldır bugünki künümizde issetilemi bu söz? Ebet. Şakir ağayı uzun bilirdim, Qurultayda, Mecliste çalışırdı çünki. Elbette, bu vetanperver bir insan. Qızım da işte bu şeerni, men bilesem, pek duyup içinden çıqardı. Onıñ içün tesir ete, ebet. Men ezberden, elbette, Şakir Selemin şeerlerini şimdi aytıp olmam, lâkin bütün kitapları var, oquyıq. Edem ağa, mına siz böyle daima vatanperver, er vaqıt, er bir areketiñizde, er bir sözüñizde bu is etile. Ve böyle insan olaraq angi printsipleriñizden siz iç bir vaqıt vazgeçmezsiñiz? Barmı böyle printsipler? Bizim milletniñ bir büyük niyeti, arzusı bar. Bu, öz Vatanına devlet qurmaq ve bu printsiplerden bir vaqıt qaytqmaq. Milliy areketin printsiplerinden bir vaqıt qaytmaq. Bugünki künde siz nenen oğraşasıñız? Ne yapasıñız? Nasıl işlerni? Bilem ki, siz bir yerde oturmağan, daima böyle araştırğan bir insansıñız. Ne yapasıñız? Cemaat işleri, böyle biznes taraftan şimdi tek avratım çalışa, işte firmamız bar. Men ise bu Hansaray meselesi, şimdi pek ağır meselesi, milliy mirasımızı saqlamaq ardından yürem. İşte bu bizim mekteplerde, bizim balalar bağçasılarına işte gruppalarımız qapaldı, bilingval gruppalar açıldı. O problemaları köterem ve halqımız bilsin diye. Aynı işte çoq soñki zamanda işte bu Hansaray probleması, çünki yapqan işleri bu restavratsion işleri degil ve oña pek içimden yüregim ağıra yapqan işlerini, çünki milliy mirazımızı coyayıq ve yazıq ki, bize işte bu alimlerimiz de bu işte KPUda çalışqan alimlerimiz bu işe derince kirip, işte bunı toqtatmaya çare tapalmaylar. Ebet, bu OBSYede bulundıq, OBSYde bu problemanı ayttıq, YUNESKOda, YUNESKOdan bir qaç kere böyle bir ozaboçennost degen şey bar, olara bir yiberdiler. Biraz şimdi belkim degişmeler olur, men bellesem, lâkin episi bir yapqan işleri, şto bu restavratsion qanunlarına doğru kelmey. Bularnıñ konventsiyaları ve Venetsian konventsiyalarğa doğru kelmey. Men bilesem, bular bu siyaset tarafından köstertiler tek. Olara bunı saqlamaq degil, siyaset taraftan köstertmek kerek, işte biz qırımtatarlar içün bir şeyler yapamız dep. Amma bu siyaset. Oğraşqan insanlar da siyaset yapalar. Bizim bile bu müftiyattan kelip işte baqıp keten işte insanlarımız, olar da devletke hızmet eteler, milletimize devlet hızmet etmeli. Çünki milletimizin, milletimize birinciden bu milliy mirasını saqlamaq. Milliy miras dediñiz, bilgenime köre, siz Üsküt köyü ile bağlı çoq materiallarnı toplaysıñız ve yaqında bir abideni anda tiklemege isteysiñiz. Nasıl işler alıp barıla? Bilem ki, şimdi siz cenkte ğayıp olğan qırımtatarlarnı anda qıdırdıñız, taptıñız. Bu işler aqqında biraz ikâye etiñiz. Nasrulla qarbabamız, leytenant Nasrulla qarbabamız Dudakov, işte cenkte aytqanım kibi, bir aydan soñ, qorantasını sürgün eten soñ, Rutki degen şeerde ğayıp oldı. Ve onıñ bütün işte vesiqalarını tapıp, arhivlerden bildik, çünki o orden de alğan emiş, bu ölgende oña orden de berdiler. Lâkin bütün qorantası Bez vesti propal dep böyle pensiya alar, de nefaq pensiyalarını verir dep, bunı aslet yapar der. Onıñ içün bulardan başladıq. Başta öz qorantamın, işte, bizge yaqın insanlarnı taptıq. Soñ başladıq, bu ötken seferi köydeşler körüşüvine qartlarımız ayttı. İşte, böyle-böyle bir yüz, tamam bir Yüzge yaqın köydeşlerimiz tek ğayıp olğanlar, cenkte ğayıp olğanlar. Lâkin olarnıñ abideleri yoq. Bütün köylerde şimdi anda barsañız, tarihimiz silinmiş. Anda abideler turalar, aslı Qırımda yaşamağan insanların, Qırımda ölmegen insanların abideleri duruy. Bir mefta dibne yoq. Bu aslet sildir bizim tarihimizi. Biz Ekinci cihan cenkte ne olğanını mana bu torunlarımıza añlatmaq kerekmiz. Çünki olar bilirler ki, faqat ruslar ğayıp oldı bu Qırım içün. Amma cenkte bizim şimdi tek vesiqalarnıñ tapılğan işte semendeşlerimiz 78 insannıñ vesiqalarını taptıq. Olarnıñ içinde orden alğan soyları ne qadar. Misal içün, Qadır Fukala orden Krasnoy Zvezdı, orden Krasnogo Znameni, orden Za boyevıye zaslugi. Mana bular o qadar neler olıp, qırq dördünci sene, qırq üç, dördünci sene mında Kerçte ğayıp ola ve mayıs ayında onıñ qorantasını Pâtiletkaya çıqaraylar ve bütün qorantası altı ayın içinde ğayıp oluy. Mana baqıñız, bu insannı, bu devlet işte öz soldatlarını sattı desen olacaq. Çünki nasıl oluy? Mesalâ içün, bizim Seyitcan bukamnamız birinci oğlu fin cenkte ğayıp oluy. Ekinci oğlu, menim qarbabam, leytenant, bu nemselernen, almanlarnen cenkte ğayıp oluy. Dan eki oğlu cenkte oldı. Amma onı episi bir sürgün ettiler. Demek, bu satqınlıq degil, bu aslında printsipleri, bu siyasetleri. Biz başqa milletleri bu sıñırdan uzaq çıqarmaq. Çeçenleri de o sebepten çıqardılar, meshetleri de o sebepten. Çünki o satqınlıq ya da birisi bir qahraman, bular qahraman değil degeni uydurmalar. Bu tarihi biz balalarımıza añlatmaq kerekmiz, bilmek kerektirler. Boldurdı tikaran. Ve Üskütte tiklenilecek abide aynı bu mevzuğa bağışlanacaq, e? Biz anda bu Alakat faciasınıñ bir nesini qoydıq, abidesini qoydıq. Onıñ yanına belkim bir, şimdi mana bu 24-nci avgust künü köydeşler körüşüvi olacaq ve onda köydeşlere işte bu cedveli bildirecemiz ve bir fikir añlaşacamız ne olacağını. Qanda quracamız, nasıl quracamız o abideyi. Añlaşıldı. Sizniñ qorantañızda müim böyle qararlarnı kim qabul ete? Siz, Edem ağa? Ya da? Men qabul etem, amma episi bir. Episi razı ola. Ve elbette ki, adet üzre bizim programmamızda böyle aileviy yemekler aqqında qonuşamız. Ve Elvira hanım, yemek meselesiniñ Qararını da Edem ağa qabul etemi? Ne istese, onı siz azırlaysıñızmı? Yemeklerni biz azırlayıq. Vot, anamıznen beraber ekimiz birleşip, vot, bugün. Bayramlarda men baş sefer pilâv pişirem. Aa! Yani Ya da bir bir barbekü qarışasıñız. taraftan olsa, buları men. Ya eñ sevimli aileviy yemegiñiz barmı? Pek sevemiz yantıq. Tatar aşlarını pişiremiz, oları sevemiz. Yantıq köbete bek seveler bizde. Ya mına qızlarıñıznı, Sevil hanım, sizni erte ögrettimi anañız aşhanede olmağa ve yemeklerni pişirmege? Nasıl hatırlaysıñız? Men bilesem, öyle pek erte ögretmedi. Neçün deseñiz, öyle qartanam da evde otura edi, pişire edi. Men er vaqıt yardım ete edim. Şimdi pek sevem yemek pişirmege. Yemek azırlamağa. Qocam pek seve aşamağa. Nasıl yemeklerni? Qırımtatar yemeklerini pişiresiz? Elbet, qocam pek seve bizim tatar aşımız. Ve seve çeberek aşamağa yapamız. Çoqça, çoqça onda Kiyevde de yaşaymız, amma unutmayıq bizim. Yani çebereklerni qavurasıñız. Er vaqıt onı unutmayıq. Sen ne sevesiñ? Sen sevesiñ. Aşamağa isteyim. Belki anda seniñ büyük anañ endi Pişirdi, e, köbete azırladı, tezden olacaq. Aşacan. Aslında baladan soramaq kerek, e. Edem ağa, bilem ki, sizniñ daa bir hobbiñiz bar, bu ressamlarnıñ işlerini toplamaq, eñ begengen ve atta sizde böyle bir kollektsiyañız bar. Mümkün olsa, köbete anda pişkence, siz bizni tanış etiñiz bu işlernen. Yahşı. Bu bizim ressamlarımız. Ebet, başqa millet ressamları da bar. Çoqusı Ramiz Netovkin, Nuri Yakubov, Erfan Nafeyev ve yaş ressamlarımıznıñ bazı işleri bar. Aysa barıp tanışayıq? Tanışayıq. İşte, sayğılı seyircilerimiz, şimdi ise biz evge keçemiz, anda Edem ağanıñ eñ sevimli resimleri ile tanış olacaqmız. Bizle qalıñız. Edem ağa, eviñizge kirgenimiznen birden böyle güzel resimler közümizge taşlana. Aslında, resimlerge sevgi nasıl sizde doğdı? Aslı bu resimlerde yaşlıqımdan da özüm de yazmaya isterdim, amma böyle imkân olmadı, çünki Alla vermedi maña böyle bir istidat. Amma añlamaya ve bir resimniñ duyğusı olsa, onı elbette alayım. Ve kendi qırımtatar, çoqusı qırımtatar ressamlarımızı alayım, Nuri Yakubov, Netovkin, İrfan Nafeyev, işte bu ressamlar. Ya mına bu odada, Edem ağa, kimniñ işleri bar? Bu Nuri Yakubovnıñ işleri, bu bir meraqlı bir Arpatqa varğan edim suv meselesini çezmede ve anda bu evi kördim, bu Muratovlarnıñ evleri. Men 2009-ncı senesi olğan şey ve işte bu evi körgende aman da Netovkinge telefon, Ramizge telefon açtım, dedim, mında bir dülber bir etüd bar desem. İşte onda Nuri Yakubovnen ekseriniz ekspeditsiyağa kelip ve onda bazı şeyleri yazıp kettiler. İşte bu ev, bu Muratovlarnıñ evleri Kuraça dağa baqqan evleri, onıñ eteginde qurulğan evler. Bu şimdi mana üç dane resimim bar. Eki dane, bir dane mana Nuri Yakubovnıñ ve eki dane Netovkinniñ. Bu Üsküt köyümiz. Ya, Edem ağa, ya bu ev şimdi de turamı? Yoq, bu ev 2013-nci sene bomjlar kelip yaqıp ketti bu. A, yazıqlar olsun. Yazıqlar olsun, bu qalmadı. İşte, varıp, gene bir baqacaydım o eve, amma olmadı. Bu işte babamıñ köyü Üsküt. İşte, o ekspeditsiyaya varğanda ayttım, Üskütte Musallaya, Musallada evimiz bar edi, o caminiñ yanına, işte, onı çıqarıp beriniz. Eger mülkün olsa desem, elbette, işte, ressamlar bir uydurmalar da yaparlar. Keramet, misal içün, şimdi yoq, anda şifer çoq evler, lâkin cami duruy, caminiñ tepesine şatı keramet olmasa da, amma evelden kerametli edi, onıñ içün aytlam. Yani babañız yaşağan ev bu resimde, caminiñ yanında? Yaşağan ev, işte bu azizlerin yanına. Eger anda selvi direkler bar, o ucuna barğanda, o yerde degendi babam. Bu dağdan cenk vaqtında Tuvaq köyünden bu kanasına tüşerdi, yayan kelip. Bu da işte bir natürmorg, yalboylumız, bu yantıqlar. Bu da Nuri Yakubov. Yantıqsız olmaz. Başqa odada da var şimdi, anda Netovkinni baqacaq olsaq, o başqa odağa şimdi kireceğimiz. Ve şimdi mına bu evçik Netovkinniñ, e? Netovkinniñ Şimdi de işlerinde baqacaqmız. var O o. biraz başqace kördi o evni. O grafika ve akvarel, anda başqa türlü, onıñ içün er ressamın öz qımmeti, öz körüşü var. Ebet. Bir insanı, eki insanıñ bir közü olmaz, çünki öyle bir. İcattır, ebet. Barıp baqayıq. Ve evni baqayıq, Muratovlarnıñ evi, Netovkinniñ közünen. Bu, işte, aytqan Muratov, Arpattaki Muratovlarnıñ evi, bu grafikada Netovkin yapqan. Ve bu da Netovkinniñ işi. Netovkinniñ akvarelist olğanını çoqusı bilmey, amma ana mana bu akvarel. Gene bu Muratovlarnıñ evleri. Bu Sudaq qalesi. O da Bağçasaray'ın bir soqağı. Resimler pek çoq, Edem ağa, ya olarnıñ arasında eñ qıymetli soyu barmı siz içün? Yoq, episi qıymet. Men öyle ayırıp olmayım, çünki er bir resimi tapıp, misal içün, mında da Netovkin bütün bu merdivenniñ üstünde de onıñ işleri. Ya ne içün aynı Netovkinniñ işlerini böyle çoqça Baqıñız, bu. Begenesiñiz onıñ işlerini ya da? Begenem. Netovkin er. İşte bir duyğu degen şey var. İşte baqmasa, bu Mustafa Cami deyler bunı. İşte biz sürgünlikten çıqqanda böyle tamam böyle durur edi eski şeerde. Minaresi, yarısı yoq körseñiz. İşte o zamandan bu resim, işte o vaqıt Netovkin onı yazdı. Bunı aslında men satıp almadım, bunı Netovkin bahşış etken edi. Ve tepede anda baqsañız daa bir böyle belli işi bar, anda Taşkent, eski Taşkent, mında Qarasuvbazar, Şor cami. Gene bu Sudaq qalesi, bu işler qaysı qıymet desem bilmeyim işte, amma men begenem. Bu Kezlev, misal içün. Siz olarnı nasıldır sımarlaysıñız ya da endi barıp baqasıñız ve begengen Yoq, sergilerge varırdım ve sergilerde begengen resimlerni satıp alırdım. Eger sergide olsañız, bazı sefer bazıları yazı satıp alınğan dep bir ne. İşte o zamanda kelesiñ, yazıp qoyaylar. Aslında komitette çalışqanda reis olıp, Bizim işte bu koridorda pek çoq sergi yapardım men. Bütün ressamları anda çağırdım. Ve ondan da çoq resimleri satıp aldım. Çünki bizim ressamlar da kendi işlerini satmaya imkânı olsun dep bu sergileri yapardıq. Onıñ içün mana o sergilerden alınğan işler. Edem ağa, kollektsiyañız büyük ve kene de kimniñ işlerinen ve kimniñ resimlerinen onı toldurmaq ister ediñiz ve niyetiñiz bar? Elbette, yazıq ki, Nezdovkin pek erte keçindi, 60 yaşlarına, eñ icadı küçlü olğan vaqıtlarında. Lâkin şimdi de yaş böyle ressamlar var, olarnıñ işlerini de satıp almaq Ve kollektsiyamı qoşsaq yahşı edi. Misal içün, bu insan qırımtatar degil, amma musulman, ukrain, şimdiki adı Muhammed Ali. Şu islam qabul eten soñ icadı dam bir yüksek derece ösip kete, mana bu peyzaj taraflarında yapqan işleri. Bilmeyim qaysı yerde yapılğan bu resim, men bilesem bu Salgir Salgirin bir ufaq bir yeridir, amma bunı sergiden aldım. Eki işi var bu Muhammed Aliniñ ve begenem bu şimdiki yaşlarnıñ içinde bilesem bir eñ küçlü, eñ küçlülerden biri desem olacaq. İşte, kollektsiyañız ep büyükleşsin, Edem ağa, ve siz kerçekten de aqiqiy böyle dülberlikni, yani icatnı is etken, qıymetini bilgen bir insansıñız ve aslında siznen qonuşmaq ve resimlerni, er bir resimniñ tarihını ögrenmek biz içün pek meraqlı oldı. Ve endi körem ki, aile azalarıñız sofra başına davet eteler. Barayıq. Barayıq sofra başına. İşte, anda Edem ağanıñ kollektsiyasını, resimler kollektsiyasını baqqance, mında başqa güzellik, sofralar endi donatıldı, köbetelerimiz endi azır. Maşalla, ve körem ki, daa bir dülberlik, Mercan tort azırladı. Yani, olacaq ekimniñ daa bir istidatı bar. Dülberden dülber tort, e? Çoq pişiresiñmi böyle yemekler? İşte öyle doğğan künlerge. Çoq pek de olmay, amma. Doğru, çoq, çoq kerekmey sıylamağa tatlınen. Bugün ise azırlağanıñ içün çoq sağ ol. Ve Edem ağa, aslında mına, baqsañ, torunlar, e, yanıñızda, anañız, ömür arqadaşıñız, balalarıñız, menimce, bu büyükten-büyük baht. Baht. Amma bahtlı insan ep bir kene de istey er vaqıt, bir şeyge ıntıla ve siz içün yaşayışıñızda eñ müim şeyler bu ne? Bu balalar tez-tez balaban olsunlar, össünler, oğlum evlensin, qorantam çoğaysın ve milletimiz öz Vatanına saip olsun tezce. Amin, aytqanıñız olsun. Bugün kerçekten de men vaqtımnı pek güzel keçirdim. Aileñiz samimiy, musafirçen ve ep böyle devam etsin. Sizge daa çoq yıllar devamında beraberlikte böyle donatılğan sofra başında vaqıtnı keçirmege Alla qısmet etsin. Çoq sağ oluñız bizni davet etkeniñiz içün. İşte, sayğılı dostlar, aslında aytalar ki, aqiqaten de bahtlı insan bu ailesinde bahtlı olğan insandır. Sizge de aynı böyle güzel duyğularnı tileyim. Daima biz ile qalıñız ve yaqınlarıñızdan iç bir vaqıt ayırılmañız.